Horos ba manginang? Ditikian non majah epistel, rak mahitan non majah epistel sudena. Taparade marohado pikirata, ando orang somasuk kita di parmenggiwan martangi yang mahita di bagasan rohata be. Amin. Endeta 550 sia ayat 1 tulu. Marhiti-hiti goarni debata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni tundi perbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hatigoran dohot habadiaon, dohot haluaon, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso tudosan, salehon madihami haporseaon nambangulu, asa totong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohana yas di bagasan rohan hami, jala paim baru rohanami jala pasitong, saya pahot ma haporseon nami, asa hot jala sonang rohanami marningot, naung sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde hita sian buku ende 256 ayat sada tambah tulu. Yesus Kristus Edo Raja, inabangkit ni amana, manggonggomi
ihon ma patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik parjolo dohot lapatanda. Patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bayananmu debatam dia do lapatan dei odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong atong rap magido gugu mahita tu debata lau mangulaon patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulaon hobar tu patik me. Amin. Marende hita siang buku ende 700 tolu 700 pitu ayat sada tambah 2. Tato putima dosa ta tu adopon di debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang pargogo naso tu dosan par dengan basa doho jala ro di saliling-liling nado asini roham. Saya marpamuhati maroham di hajaton nami jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalau sian nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalau sian nami unang ala asini roham saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hatani debata taringot Tuhan sesani dosa. Aidang adong ibar nii ay saluh do perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor binain ni basa-basa maritesian asin rohana hinorhon ni panubusion na maritihite Kristus Yesusi na pinajonjong ni debata bayan habangsa parasian maritihite haporseon ni budarna. Hasangapon mandi debata na de gijang. Amin. Mari dihita siang buku ende 207
Ayat sada tambah 2. Sai tiup matang aku, sai toguan. Pai matos hosaku, rambut ia. Dang holo au mardalan sasada. Sai homang alit Tuhan menungguan. Baluti maro aku namar sakit. Tuhan sini roh aku nagudangi. Sai sesama dosaku asam okno. Guru dihong roh aku Tabegi mahatani dibata nagabe turpuk di hari mingguon. Imana tersurat di Heber pidu onom ayat 10 pitu 1 ayat 20. Rap mahita majaha sudena. Ia debata wari do dipake lau patuduhon tu akasitean baga-bagai tai naso olo mubai. Asa daputan apa-apa namar gugu hita. Penorhon ni dua partinadaan naso olo muba. Ay naso terbain debata margabus. Tusido hita marapurusan lau marsiopan tu pakirimon na di jolotai. Nasongon sao di todita doi nahot jalana togu na manorusi satu bagasan niribe-ribei. Tusido bongot patu jolota ima Jesus naunggabe situan ni malim saliling-liling na manghiuton horong ni Melkisedek. Ido yanggo sahatna martua do akan atu mangihon hatani dibata jala nau peoksa. Amin. Mari dimasian kur ina.
Berarti baca satu dari Yohanes 20 ayat 1 sampai 2. Yesus hapus aku, unang mapasommu, au dihapun juga, inasomardonga, otok tondong aku, di perdalan aku. Yesus hapus aku, unang apa sombong. O samping rajaku, odo olo aku, naposom doau, iharajaonmu, sonang marohaku, dung tatas diau. O samping rajaku, jala olo aku. Taha tidak kon ma haporsia tai songon nahi tina kon nidongat ta saporsiaon disandok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pergogo naso tudosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai imana tubuhon ni si Maria naga begabian siantundi parbadia andorang sohabubuan ido tuata na tomon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal lo di ibana diau pindar silang na tuak tu banuturu dung tanom na mulak mengulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun debata jahuba amanai pargugu naso tudusani disima ibana pamemulak mangumi halat na mengulu do na mate au porsia nitondi parbadia jala adong sada huria na badia huria tapone Kristen akan na badia do di asisani dosa do datai nama dok mulak mengulu sogot daging ni halok nang mate do dihanguluan nasoro sudah amin tabegi mati ting ni huria ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu matu sudah ruas namar pungu sadarion. Tarlumobi matu ruas nabar rumar Minggu di gerejaon. Kami parhadala doro ruas pasaton. Selamat datang. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak. Kepada seluruh jemaat dimohon untuk mendukung channel YouTube HKBP Pagaran Dauli Resort Medan Millennium dengan cara menonton ulang atau subscribe. Jangan meninggalkan sampah di gereja kita ini. Titing dapar jolo, guarni Minggu pasa pulusia hodong Trinitatis hasito lusadaon ni debata. Napa duahon topik Minggu debata nama notong atau Allah yang tidak pernah berubah. Napa tuluhon ucapan ulang tahun kelahiran.
Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun tu Sude Ruas ni Huriata, nomor ulang tahun kelahiran mulai tanggal 10 sahat tu 10 Oktober 2021. Di pasuat tuhatta mahamu saluhutna di lehon gajang ni umur hahi pason dohot las niroha. Nats Alkitab Mazmur 16 ayat 11. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan di hadapanmu. Ada sukacita berlimpah-limpah. Di tangan kananmu ada hikmat senantiasa. Aka guar-guar na barulang tahun boy mata bereng di stand silat tabe. Napa paton? Ucapan hari ulang tahun pernikahan. Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun tu Sude Ruas ni Huriata, nomor ulang tahun pernikahan mulai tanggal 10 Oktober 2021. Di pasu-pasu tuatta hamu saluhna di leo gajang ni umur hahi paso doho las niroa. Nats Alkitab, engkau memahkotai tahun dengan kebaikanmu, jejakmu mengeluarkan lemak. Aka guar-guar nama ulang tahun pernikahan ini boema tabereng di sten silat tabe. Iting na palimahon pilihan namar boho tu pusat. Di hari Minggu sadarion marpilihan namar boho tu pusat dohita ima bahe tupak tu Badan Penyelenggaraan Pendidikan HKBP atau BPP tapasaha mai di bagasan las niroha. Napa onopon na sorang. Na di hari Senin tanggal 4 Oktober 2021 nung di basa-basa tuatta salak danak bawa di keluarga ni halak amata Daniel Pandapotan Marpaung inatai Monika Boru Ritonga sia jalan perkutut wek 2 ipasdo danaki suang-suangani nang natorasna. Napapituhon pengaktifan Minggu Malogot pukul 6.30 WIB. Mamuka Minggu na nengro tanggal 17 Oktober 2021 pukau tamang usai kebaktian Minggu Malogot pukul 6.30 WIB. Songon nasomal sesi perjolo marbasa Batak maringana di lantai sada gedung sekolah minggu. Sialane itu sudah ama ina napasaw bulung lumobi makalansia dohot inahanna asarita mahitama dohoti per minggu ni di bagasan las niroha. Napawaluhon Natal Ganupwek HKBP Pagaran Nauli. Hobar tua putusan ni rapok ni Huriata di bona tahun 2021 dibuat dosada sian putusan ni lau patu panatal sude wek na adong di HKBP Pagaran Nauli. Urut tu si asa sude paralado doh ruas patu parapot di ganup wek na lau mengarang-rangi dohot maniti pertikian patu pahon ulau Natali asa anggiat boy mardalan ulau ni. Songonima buah-buah sian Huriata tabe mengerdongan tangi yang di Twitter NB molo nungga ditodo ari na asa didaftar Roma tu Huria asa dibabongot tu titing ni Huriata orang ni pemakaian gedung manang gereja. Napasiyahon diskusi na poso bulung HKBP Pagaran Nauli. Di hari Selasa tanggal 12 Oktober 2021 marsogot di patupa Huriata do diskusi dohot koordinasi tu sude na poso bulung HKBP Pagaran Nauli masuk jam 8 WIB manang 8 borgen. Obar tu si asa sude NHKBP lumobi pangurus ni NHKBP asa ro sude madooti ulaw ni maringana di lantai sada gedung sekolah minggu. Napasa puluhon program pengadaan bangku gereja HKBP Pagaran Nauli. Obar tu program ni Huriata naong ditotopod di rapo Huria tahun 2021 dihorong di program para artawan ni Huria manang di buku paduan halaman 15 kolom terakhir. Taringot tu pengadaan di bangku ni gerejata alani inung ngaringgan pakatayon ni parhalado do tukang pengadaan bangkui jalanunga mardalan programi di bagasan mingguon. Ia godang ni bangkui lao manggoi sude ruang ni gerejaon ima 10 unit manang 2 baris marbajar. Jala godang ni biaya narikot tu si ima 130 juta rupiah. Alani tapapungu sian Huria marharoroa siap pilihan minggu tu pembangunan ima 100 juta rupiah. Jadi rikot ma 30 juta rupiah naik lahu manggoi saluhut akka biayai.
Do mutusi ati adong siyan hita na ukap rohana lau malupahi program taon boy maripasa tupak tu huria marhite ganup situ awek manang di transfer tu rekening huriata. Tatagam do nunga boy tapakke anon bangkui di tanggal 24 Desember 2021 nanaing ro mulu boy dengan mardalan biaya manggohi programi. Nunga dong piga-piga ruas nang parhalado malupahi ulaw ni boy mata jaha di Stanislat tabi. Napa 10 sadahon siwano di bagasat tangiang na parjolo Christian Stopul we onom opname di rumah sakit Adam Malik. Iting tabahan siwano di bagas tangiang MC Jabat wek pitu operasi di rumah sakit Hermina. Jadwal pertangyangan Rabu manang Kamis tanggal 10 Oktober 2021. Di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2021 di Weksada dibagas ni keluarga R Silalahi Boru Sinaga maringanan di jalan Katem Muslim Gang Sepakat. Nah W2 dibagas ni H Sinaga Boru Silalahi maringanan di jalan Kapten Muslim Gang Gotong Royong. Perhobas Pendeta W Aritorang. Hari Rabu tanggal 10 Oktober Dewek Tolu dibagas ni Situa P Tambunan Boru Simajutak maringana di Jalan Bakti Luhur Gang Prona. Perhobas Pendeta T Lumbanturuan. Tanggal 10 hari Rabu Dewek Opat dibagas ni keluarga F Lumbang Tobing Boru Sinaga maringana di Jalan Amal Luhur nomor 50 Tolu. Di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2021 di W5 dibagas ni keluarga F Sibarani Boru Sidaputar maringana di Jalan Kapten Muslim Gang Sidomulyo. Di W6 dibagas ni keluarga L Stijak Boru Parhepengon Huria HAM Pembangunan Sosial Kas Sekolah Minggu Pusat boy ma tajahat di Stanislat tabi. Song lima titing ni huriata sadarion muliate ma di ita muliate ma di tuata. Oras. Merende ma ita buku ende 140 sia ayat sada daud udutna hut papungu pilihan sada A daud sada B. Otok tong iutonot Jesus ipanguluan tung nason tani konot ona paluahona siang siang uhumi nakotong abiarap ala berdosa oki dikia jupangau Tuhan sadar songon sama sugau manea ohap nasuburugi
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horasma dihita saluhut na amanginang. Hadorang so hupatol hashami jamita. Adong tabahan saotik buah-buah sian hami di bagasan mingguon nunga dipabakit tim kecil panitia lau pesta gotilon ni Huriata disakapi Huriata do naing patupa pesta gotilon di bona ni bulan Novemberon alani ido gomos husoso kami tu hamu damang doho dainang asa boima taparadehian akan nahobartu ulaoni mamukas yang tikion asa didiki patupahon nanon pesta gotilon di igil Huriata do haradion ni rohata laho manupahi ulaut nai tu dia do halawan nai macai gudang do hinariko ni pakubasio di bagasan taunon lapatanna unang say taripuan non gabe holan na hebeng do torus suryaon unang na memang mardumu parjolo alani kopiton na paduahon gudang na marujung ulu gudang akan marsahit totu adong do biaya diakoni sosial jala tu aka pesta Natal adong do aka taksasi biaya tu si nama ngihut ala peciun nama amata situa si hobbing sa sitong na dibaga sa taonoddo alay ala biaya gabe ditagam ma dibona ni tahun 2022 non tapabor hak nasida mamongoti masa peciun ida upain hu igil hami radema johita manginang manupahi ulaoni sian hita tu hita doi nangarong tu katong ni padditai molo dibihigil pe biaya sakita masuk doi sudi tu tikting jala transparan doi sudi molo tapatupa pe pembangunan di igil rohata do adong haukap ni rohata manupahi pengadaan ni kursi dang laut hudulan ni hami parhala do marangan tu padditai tu hita karuas doi dari kita untuk menikmati bersama. Hormat kami yang menginang, tolonglah berilah sumbanganmu untuk gereja ini dinikmati bersama. Songoni nang pesta gotilonanmu. Songoni buat-buat siak kami yang menginang. Sonari pongot mahita tu jamita di minggu sadarion sian job bidu 20 tolu sian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu songonoma hatana alayang go ibana diboto do dalaku tung sura diuji ibana ahu songon sere na pitama ahu ruar sai marsihoho do patu majujur bogasna sai hu ihut ihu do dalanna dangdung manibbilahu dangdung hulau sitona na ruar sian pamanganna kumodang do huradoti hata akan na ruar sian pamanganna asa hangur ima ala molo sapala hupikiri aka hitir doa humida ibana nunga debata mabibiari rohaku jalana sun hina gugui mabubbahiyahu ay dang nian mago rohaku anggo mida holom ni parnida aku manang mida aku sadiri pe na hinukupan ni haholomon nuaing ido yanggo saha ni turpuki sonari pidda majohita turpuk amanginang tauka maju bibilta sian sada Petrus biduna parjulu
sian ayat onom sahatu ayat pitu. Asa na dua ayati tajahamajo secara bersama manang majahama hita di na dua ayati di sada Petrus biduna parjulu sian ayat onom sahatu ayat napapituhon 2-3 ya ido di halason hamu nang pemarsak hamu satokin nuaing di bagasan ragam ni pangujunan molotung ikoni ay naing jupang do hatauan ni hapor siamuna na adul marga sian sere naso manahan nang pe diuji api bahen puji-pujian dohot hamuliaun dohot hasangapon di hapapatar ni Yesus Kristusi ido odolan ni jamitawan ima lapatan ni pangujian dang pangujunan na nialaman ni si Job ujian do tergantung sudut pandang orang yang melihat situasi itu. Molo pangujunan sian sibolis doi ido ubain molo di Jakobus sada ayat 10 tolu didok molo adong akaparukilon ninna sai unang ma didok akan aporsiai na diujuni debata dohame aidang bui debata diujuni. Allah tidak pernah memberikan cobaan kepada manusia, itu harus dipegang secara kuat karena kita akan bergabung dengan orang-orang yang berlainan agama. Ada yang mempercayai bahwa pencobaan ini datangnya dari Tuhan. Tidak ada pencobaan datang dari Tuhan. Apapun pencobaan itu datang dari iblis. Tetapi secara bersamaan di dalam pencobaan itu Tuhan membiarkannya. Sebab Tuhan melalui pencobaan yang diberikan oleh iblis itu Allah ingin menguji kesiapan manusia. Ubahen hiado hujaha buku naginuriton ni dosen ni STT Jakarta Joas Adi Prasetya. Satu peristiwa bisa terjadi 2 dimensi atau lebih. Dalam setiap bencana di situ bisa ada pencobaan, di situ bisa ada ujian. Alani ido hamu amang do tamuna inang molo na tinuju ni pangujunan asa madabu do. Alai molo na nituju ni pangujian asa lamtang, asa lampulin marapor siaw. Tuhan tidak pernah merencanakan agar manusia itu celaka. Sakap ni debatai dakya asamada bujolmai. Ai tu hanguluad do sakapna. Ido panggorgaon ni debata. Dakya sakap ni jolma asamate jolmai. Alai asamalua ibana sian na sahadusauna. Ido sakap ni debata. Ido ubahen didok muse. Molo sakap ni debatai haluaon behama jolma bui majalo haluaoni ikon pulin ibana marhapor seaon behado cara ni jolmai asa pulin ibana marhapor seaon ikod dinggan ibana makapor siai dibata dang dapot hasurahan pangalahona ido ubahin didok do di bibiltai sai burju maho rasi rasa mate duile honokku matuho tuppal hanguluani songo dia do cara ni jolmai boy madapot tuppal hanguluani. Bagaimana cara manusia mendapatkan mahkota kehidupan itu di akhir kehidupan dunia ini nanti didok debata ikon jolo pulido hamu dung ipe asaboy ape honok kutupal hanguluan itu hamu
behama dalan na musi asapuilin hita ko diuji marsasahalak dang boy mardalan ibana holat tigor dalan na torus gabe sahat ibana tu akana tinujuna ikon adong pangujian di ibana. Manusia itu kalau mau murni dan semakin dewasa dia harus teruji. Manusia itu kalau mencapai kemenangan dia harus teruji baik dari perilakunya dan imannya. Ikon polin ido ubahen dido si Job di ayat 10 tung sura diuji ibana ahu songon serena pitama ahu ruar. Kalau Tuhan menguji aku, dia menginginkan aku agar aku murni seperti emas. Lihat itu emas. Moloneng dapota emas nadinggan nasotasikon yang tidak ada campuran dengan yang lain. Dia harus dipukul dan dibakar sampai tenaga panas dari api itu 1000 derajat Celcius. Walaupun nanti ketika 1000 derajat Celcius dia akan berubah wujud menjadi cair. Bonom ma ai nai mangihuton ruang ni Buddha na katakanlah wajan benda alaya hamana masa akatasik karak nai gabe mengambang lalu disaring dan diangkat jadilah emas yang murni. Kalaupun kita seperti dibakar di dunia ini, kalaupun kita seperti terpukul di dunia ini, itu adalah ujian supaya hidupmu segala yang kotor dari tubuh kita itu, dari daging kita itu diangkat, mengambang di atas air itu, lalu kita murni. Gariada di doknakin disada Petrusi behanina amangina lobisian sere, bukan hanya seperti emas tetapi lebih hebat daripada emas. Ido sakap ni debata asaneng dohonom ma amang inang anggo debatai dakya nakid didok sakap na sakap hamatean sakap hanguluan so tu budobe hita tu portibion manang siada danak dobe hita tiki maete kita saluhuna PCP sehita saluna anggo sakap ni debata sakap ni halua do tu hita alaniaha tarida madisia manginang didok parrohasa do debata. Apapun yang sudah dikatakan Allah, sekali dia berkata A harus A yang terjadi. Tidak ada bisa dunia ini yang menggugat itu. Kalau sudah Allah yang menetapkan hidupmu, engkau harus berjuang, engkau pasti kumenangkan. Siapapun dunia ini yang menghancurkan itu tidak bisa digugat, kecuali engkau yang melawan kehendak Allah. Jadi parrohasada, parhatasada, dang na madok kesan negatif. Alai madok dia mai. Madok ikon malua do salhuna akana porsia. Hamu amang do tamuna inang moroneng malua hita ikon burjudo marha porsiaon. Moloneng rope salhuna aka ujiat tu hita ikon mana haddo akana porsiai. Sotung madeli ibana. Ai si Job ditadda do debata marhite aka pangujunan na pinasaha ni sibolis tu ibana. Alani ido hamu amang do tamuna inang sai tadda ma debata marhite parukilon sai tadda ma ibana marhite kahina bernit nasaha tuhamu unang sai tadda ibana marhite lasniroha. Jangan kenali Tuhan itu berdasarkan sukacitamu. Unang hati dakon dengan bahasa ni jahubai alalas roham sonnari. Jangan bersaksi kebaikan Allah karena engkau telah sehat dari penyakitmu, karena engkau sehat dari COVID, karena anakmu mendapatkan pekerjaan, karena anakmu lulus di perguruan tinggi. Itu hal yang biasa, tidak ada nilai plus. Tada amang inang debatai di bagasan parukilon. Tada amang inang debatai di tiki marujung nguluni dongan saripem.
ditiki marujung ngulunina tua-tuata, ditiki tilahao kita hati dakot debata. Ayub bersaksi tentang kebaikan Allah saat istrinya telah meninggal, setelah anaknya meninggal, setelah hartanya habis, setelah teman-temannya meninggalkan dia. Tapi dia bersaksi, Allah tidak meninggalkan aku. Disitulah pola hidup orang Kristen. Orang Kristen itu harus berani berkata bahwa Allah itu baik, bukan karena kita telah level 2 dari level 4, bukan karena kita telah sembuh dari COVID, bukan karena kita telah sembuh dari penyakit. Tetapi Ayub berani berkata, aku akan sehat ketika posisinya masih dalam posisi terancam. Itulah hidup orang yang percaya. Dia berani mengatakan, aku mampu melewati persoalan ini bukan sebagai bentuk kesaksiannya yang telah pernah dia lewati, tetapi ketika dalam posisi yang terancam itu. Ikon barani do hita madok monang do hami mangalo sorry mago kopiton. Ketika saat kita berjuang melawan COVID ini, bukan setelah kita sehat. Itulah hidup orang yang percaya. Jadi bukan setelah diterimanya dulu baru dia bersaksi, oh Tuhan itu baik. Nanti kalau tidak sejalan dengan keinginanmu bagaimana lagi? Mana roh? Padilian na mana roh? Tetapi ketika aku terancam, ketika Paulus terancam nyawanya, dia berkata apa? Ada Tuhan yang memerdekakan aku. Manok tongdo debatai amang inang dakya muba-uba. Alani ido didok musetu hita molota ihut todo pikiran ni debata didok madiaya 15 longang ninna si job hitir ibana tarsonggot ibana mangida akadalan ni debata aidak tardodo pikiran ni jolma hamu amang do tamuna inang. Disitulah kita penting, ikutilah kehendak Allah. Dengar. Kita sering mendengar Allah, tapi Allah itu hanya sebatas pertimbangan bagi hidup kita. Tetapi selalu keinginan kita yang menjadi pusat perhatian. HP didok debata tangihom maau ihut tombadalaku. Tetapi masih banyak orang Allah itu hanya sebatas pinggan panukunan. Molo saur do lomoni roha ni huton molodang madili tang boy songoni marhapor siaon unang murah-murah unang gait molo sapala ni huton debata songon hatani si job di ayat 10 sada hu ihuton do bugas na torus dakyaw manibil sedalan na aku mengikuti jejak kakinya dikatakan namanginang bukan hanya jalan jejak kaki. Berarti di mana Tuhan berpijak, ikutlah ke situ berpijak. Ketika dia berpijak ke kanan, ikutlah ke kanan berpijak. Ikuti terus. Hamu amang do tamuna inang. Songonima ngulunya kena porsiai. Apapun yang terjadi, penderitaan apapun yang terjadi, anggo pamusatan ni rohanya kena porsia tu debatado. Dakya tu penderitaan. Naing padodot pe akka pangujunan manang pangujian ni roh, akka parukilon, akka hinaberni hinahatsi ni roha, enggak jadi soal itu bagi orang yang percaya. Karena bagi orang yang percaya yang terpenting adalah Tuhan. Mau sebesar apapun bencana, mau mati pun besok enggak jadi soal. Sama seperti orang yang percaya. Mau nanti sore pun kiamat enggak jadi soal. Yang selalu mempersoalkan kapan kiamat datang adalah orang-orang yang jahat dan jauh dari Tuhan. Karena dia tahu kalau Tuhan datang, dia pasti akan menghukum aku kepada kematian kekal. Tetapi bagi orang yang percaya, mau besok kah kiamat, mau nanti sore kah, apa soal? Hidupku sudah sama Allah, dia sudah menyelamatkan aku. Neng rope paru kilon ini, neng aha penamasa, gak jadi soal.
Karena yang terpenting bagi aku adalah Tuhan. Ida ubahin bolehnya kita menderita. Buido hita marhabuk niroha. Tetapi hati-hati, jangan sampai penderitaan itu menjadi Tuhan di atas semua manginang. Unang ubelga duk nirohai neng hati dak konoton sen belga nidingkan di bahasa ni dibatai. Boleh jadi penderitaan itu banyak, tetapi kita tidak bisa memungkiri jauh lebih banyak kasih Allah. Herong dosongoni kan, setiap hari hanya bicara paruh kilon. Molo pajupang hita tusada ama manang na ina hatana kolan pad dilihat terus. Bohado kabarmu inang, molo ngasal manga repoti. Bohado keadaan tidak dana inang, molo nga di besong niya, amang, waduh manangion alusnya musin non, ay nga ditarik hosane, nina. Berarti kan nga macay didudu ni si tawono ni bebana, era sorong be Tuhan. Siap panarik ni hosanai be ngasing betong dak songon na bau par se covid. Coba bayangkan begitu. Tuhan yang terpenting amang inang. Mungkin adanya yang bagi kita mengatakan bayi mama joawang padita ay dang boy dimaklumi hamuaw dang ditau kamu nahacit. Kami tidak menghakimi Anda manginang, tidak. Tetapi kalau setiap hari hanya terus duka cita, kalau setiap hari hanya terus beban yang kita pikiri, tidak bisakah terbuka hatimu untuk melihat ada sukacita yang diberikan Allah? Ba asing do haporsion ni halak, ibana songoni may, au songonon, ba? Ay na bang gado hita terpuruk kita? Ay nalas dorohat tamulu madabu hita terus? Kalaupun ada perbandingan, jangan cepat judge itu sebagai penghakiman, tapi itu motivasi bagi kita untuk bangkit. Boleh ada penderitaan itu, boleh ada duka cita itu, boleh ada ujian itu, tetapi di dalam badai sekalipun, apa yang dikatakan? Hitung berkat Tuhan, pasti lebih besar. Gabe wingok nakin di tiki par minggu, kidung jemaat 430 sia. Aikan didok do di hatanai, bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu. Berkat Tuhan satu, hitung-hitunglah. Kau kan kagum oleh kasihnya. Ini nalo. Baru naing tedeo manwaingi. Baru kepin, boy do molo tedeo ni. Songon na ngalili nga udang marid, di ba? Alay hata Indonesia do da, dang hata bata amang ina. Ay asing do di hata batak, maro di hata batak gabi di dala ni Jesus tano do laut do. Di hata Indonesia itu. Coba dulu kita nyanyikan. Kidung Jemaat 439, bila topan keras melanda hidupmu. Ayo. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu itulah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Itu pegangan kita. Bila engkau menghadapi topan yang keras, amang inang, bila engkau lemah, letih dan lesu,
Langsung bayangkan berkat Tuhan lebih besar. Ternyata yang di depanku ini penderitaan jauh rupanya lebih besar, karena Tuhan tidak pernah membiarkan manusia itu berperang kalau tidak ada yang dipegangnya. Tuhan tidak pernah membiarkan manusia itu berperang secara rohani kalau tidak dikenyangkan di dalam firman. Pasti dipenuhi dulu dalam firman, lalu dikatakan berangkatlah, katakanlah kebenaran, katakan keadilan, hidup. Maka kalau ada topan yang keras, kalau imanmu lemah, letih dan lesu, ingat Tuhan. Mungkin kita akan masuk menyelami air yang dalam, yang dipenuhi ombak. Tapi Unang Murah Madeli, ikuti dulu, ikuti cerita. Covid ini pun kalau datang, jangan langsung di judge, jangan langsung disimpulkan. Ikuti dulu, ikuti. Ada kehendak di sini. Unang Murah Madeli, Unang Murah tersinggung. Karena dong doa halak songoni, sonanggo robe dibigi sudi hata, alani murana tersinggung, dang robe. Itu kan? Songoni mana martuhani, hola sosocok songona di rohanai, madeli ibana, dang olobe marhapor siaun. Ikuti dulu, dengar dulu semua, ikuti jalan Tuhan itu. Dengarkan sampai selesai, ikuti acara itu sampai selesai, supaya tahu kita apa tujuannya. Jangan karena sakit hati kita langsung kita tinggalkan. Acara belum selesai, belum tahu kita apa yang dituju acara itu. Kehendak Tuhan itu pun seperti itu. Ikuti dulu, ikuti. Molo songon nama dele hita, tahan. Kalau kita menderita sebentar, tahan. Ada cerita mau ditunjukkan Tuhan di dalam balik ini. Kalaupun kita masuk ke dalam lumpur, tahan. Kalau kita mau berdiri di aspal, tahan. Mau berdiri kita di pasir, tahan. Ada cerita Tuhan di dalam ini. Unang mula masuk tu gabo, ay dakta bu, dakta tu namar hak Kristen nonon, nggak boleh. Cerita belum tamat, episode akan tamat ketika bumi berakhir. Kita masih dibayang-bayangi teka-teki, tapi apa yang dikatakan Tuhan berjalan terus. Tapi satu yang pasti dikatakan Tuhan, Allah tidak pernah berubah terhadap kasih-Nya. Mau engkau tenggelam sekalipun ke dasar laut, mau engkau tenggelam sekalipun ke dasar lumpur, Allah menjamin, aku tidak pernah berubah terhadap engkau. Semua teman-teman Ayub meninggalkan. Dita di kondongan naido ibana ali-alena, dita di kondongan saripe naido ibana. Ale anggo dibata anggo holoku hodot ho. Satu yang perlu kita pegang. Saksikan Tuhan di dalam hidup yang terancam. Bukan setelah hanya melewati peperangan. Tuhan memberkati. Amin. Pasu-pasu hami ali Tuhan, nang taruli hami di bagasan hatami, manok tong dohoro di saliling-liling namat dongani hami, songon holong mu namat dongani, doho makokop si Job. Alani ali Tuhan, asiroham molo hulau si hami pe nasa hamaulon akaparukilon. Saya ajari hami oleh Tuhan manahan, ajari hami lampatang hapor siaun nami marhiti ragam ni akamara do parukilon na huadopi hami. Songon si Job na ditopaho gabi sahalak na pulin ibana marhapor siaun. Nungga ditadikon salut akka artana ibana, akka yanakonna dongan saripena, doho salut akka alialina. Alayang goho, tukso hiado ditadikon ho, akka naporsyai. Dasongonido padamu Tuhami, tung nasoheado tadikonom muhami ale Tuhan. Molo hutadiko kami peho, ang goholongmu manok tong doi ro di saliling dililing na. Idolas ni rohanami. Nunga adarbe di pabuah oleh Tuhan. Hape nama sa ditanoon ragam pe parukilon aka pangujunan na sensibulisi madele pe hami anggo holongmu ihotommu dohami saluhuna saha tunaro ajal ni hasyanganon. Atong daon ni maka namarsai Tuhan. Lehon mahagugo diak kanagali paujung ma saluhuna aka habuk ni roha sian rohani ama dohot inanamion. Asalas rohana marhite akka pasu-pasu na tinagamna naong pinaradim hiyan dito nga tongan ningulo nami. Tangyak konon nami dole Tuhan dongan nami na marsahit ima
si Kristian si Topul anak ni inanami si tua buru siahaan natongon ro mara tu ibana marhiti kecelakaan titiki mangula aka ulaun na ibana le Tuhan nunga umirang be pakilalaan na tong saya pasikop maholong ni rohami saya lehon mahahipason di ibana marhiti aka tangan ni aka para medis na saluhuna majamoton nguluna asa anggiat taruli ibana di bagasan hahipason naksongoni amanami amang si jabat na siyan wek pitu natongon madala ni operasi di rumah sakit Hermina Tuhan saha tu tanganmu do saluhu na ngulu niyak kana porsiay molo didalani pi aka operasi saluhu nay naneng managam do di igil rohana hahipason na siyakko saya si maroham parhitiyam may ali Tuhan pasahatom aka pasu-pasu tuak kangulu ni amanami nang dongan nabi asa molo nunga malum di ilala na sida di tada aka habur jomi jala di bagasan aka parsaitonope say di hati dakom ma naik lehonom mudo hamonangan dohot halua undingulu na sida saat tu tanganmu mangulu na sida ali Tuhan nang di aka program-program ni huriam na patupahon pengadaan bangku patupahon aka pengaktifan kebaktian minggu manugut songoni naing patupahon natal ni ganuk wik nadong di pagaran naulion ho masalhu na mamare songulu nami na mangalehon bisuk tu parhaldum doho turuas ni huriam asa tarpatupahami salhu na aka ulon na dinggan tahu pasangapon guarmu di tonga-tonga ngulu nami mauliate dohonon nami tabba do bilangan niya kana porsea marhite hatutubu ni dongan nami ima anak ni ama nami marpaung inangi buru ritonga sada basa-basa na belgadui na di jalo na sida di tonga-tonga ni keluarga doho dohami marlas ni roha mabigi beritai ali Tuhan ay nunga tabba bilangan niya kana porsea tong pasu-pasu na torasna pasu-pasu danaki asaboy gabe na tua-tua dohot anak na biar mida debata na sida saluna saliling mangulu di tanoon say pasaut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang di bagasan Kristus Yesus anak mi 163 sian ayat sada laus tapasahat ma piliata Jesus dongan milas roham Jesus si pangurupim las roham hot habos seaon mi dohot bos si rohami mardongaton Jesus si las roham las roham mardongaton Jesus si las roham Las roham
Yesus dengan milas roham, jaga onnaton di milas roham, iruonmu matotong damina kolongai sadeleng milas roham, las roham, las roham, mardongaton Yesus las roham, masinong nang mariho itang pagkirimoni, mardongaton Yesus las roham, molo Yesus dengan milas roham, jaga onnaton di milas roham, iruonmu matotong dami nang ngolong naik saliling ningolumi las roham, las roham, las roham, marungaton Yesus las roham, masinol nang mariho bintang pagkirimoni, mardongaton Yesus las roham. Tatangyakon mapiliata. Ali di bata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasaulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe wap nautus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti, asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu dito ngatongan ni huriam, dohot di portibion. Puhai marohana mi marhiti-hiti toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rasana dilehon mi, toniro di pamataku, osadohon tugukin, rodi saluhun artaku. Mana mina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay modon amuna parajao, dohon hagugon, rodi hasangon, saleleng nilelengka. Borhat mahamu, jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amen. Amin. Amin. Horas madihita manginang, Tuhan memberkati.